Mbara nyina. Ɔsɛ deɛ. Mbara nyina. Afia wonim. Wofiri he? Wofiri he? Mbara nyina. Na wayɛ wo ho sei. Wopɛ aduane no bi. Wobɛdi. Wode ma ne sɛ woni no wɔ he? Ɛnna wayɛ ne ho ɔde gyina hɔ. Yes. Madam kɔ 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 kɔ. Ɔsɛ wo ho ayɛ fi nti wontumi mfa ma. Kɔ na mehwɛ. Nti ɛma me mma no aduane na mefa ma. Adɛ mɛ nsuo ana? Na nipa mu nti twi wonti hwee. Wonte hwee. Wonti hwee so abɛgyina bɛsida aduane. Eh? Sister. Eh, oye tell you. Adɛ mɛ nsuo ana? Mɛma wo nsuo. Nsuo. Ah. Paɣasaribila paɣasaribila wula ya ka a yina ii ka gba di nyam yaa yina hali ti ti ʒiya. Isma. Sisan. A yi bɛn chaŋ yɛn yihimi a tuɣiba ka daa ka puŋ zaa loori maa na bi naagi tama la ka a pirigi loori maa paɣaba sabin ka tama la n bala abba Madam, di gula gbaya anahi. La ila nyama nyama a tuɣiba Madam. Isma isma Ala ta na ŋmana ma. Ya ce ni ka kan wale salatum la bunda. Madam, ma na ma. Abunda. Madam, wuya. Ka wula shege tarka bi mo ma ni. Wula yalla ka burogo nyama nyama za. Atuba nyama no kom ma sha wula shege pa ke. Atuba. Nasara Isa bɔhira ka a bi tooi lɛbigi shɛli. Wula ka di sa kana hali ka a ti tooi shisha bini ni. Mi shisha bini ni ka ti zaŋ goota kpari o zaŋ pa di zuɣu. A shisha bini ni ka a sa doyi maa. Wula bɔla muɣisi. Nyin bi sumi. Bɛ maa su kom ka be shɛm. Paɣasaribila, polinsi tahaya a ku yɛli ma? Ok, ka di zuɣu ka ti ʒini ŋɔ. Paɣasaribila, a yuli bɔni? Yɛlimaŋli ni nyɛ a maa m-bɔra. Niriba ku nya a maa bi suŋ nya a. M mi ni be yili ŋɔ, m mi ni ti zo paɣa ko nti pahi waachi mani maa, ti ni be yili ŋɔ. Mali bi yɛra. Ɛɛ a tuɣiba a tuɣiba. Wo maza. Hey. Maza. Ti mo ti ti mali bi yɛra. Maza a ba maa bala. Chama. Ko maza mi pa maa jiro. Nyama chɛ chɛ bala. Wo ni ni ti ba. Ka ŋuni n bala. Chama. Hey. Ah. Maza, zaɣ ji maa bee zaɣ waɣinli maa? Hey, nyini. Ti bara wala na. Am sana na baba. Ah. Ti bara wala na. Oh, maza, a paɣa maa mi viɛlli. Chama, chama. Yima. Yima. Eh, mali biya. Maza. So n bɔra o za dundoli maa ni. Yɛlimi ni o kpɛm na. Chaŋ. Zuli yɛla yɛltɔɣa shɛli na chɛ ka a so ʒiya. Mama, a ku lihi ma, mama a baŋa ni a lihi ma a ni bɔɣili. Chɛ ka a so ʒiya. Ban niriba ku yɛli n bɔra. Maza n yo. Kui. Bɔɣili. Kina Mashasha. Kina dance. Mashasha. Maza kara chama. Chama chama. Nta. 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 Mashasha mashasha. Kina dance. Kina dance. Totally. Bale. Totally. Huwa. Abba. Lakaza malana. Chana tala. Ba me shima me shima. Oh. Yeah, yeah, yeah. No, mashasha mashasha. Totally. Mashasha mashasha. Kina dance. Wow. Like Superman some more me dey. Hey, hey, hey. Mashasha mashasha. Aku yang nak mashasha. Man kau lah. Kira aku. Kau malu pun. Eh, Mali ya. Maybe. Very nice. Wow. Hey, Masha. Yo. Ya. Trump min bu ba ta ba shi mu ka za mu san kulwa ne. Wala kayan nan. Ah. Oh, Masha. Ba last time na karama da ti ya ta shi. Sa sun da Bo bo to jelle. Ya so me mo ta yabo no jo. Kina dance. Mashasha, mashasha, mashasha. Mami, this days, mami. Sama bulan kan. Aba. Hello, bozo. Eh. Okay. James, mo ya. Eh, material mo na 1500 cedis. Okay. Oh, yeah. Right. Masha. Na ba zan sa fa. Ai, su chati ya ta ba. Gafara. Moye. Asa. Na wace zawo. Kai! Kai Ashuna. Tabon. Tabon problem. Kai Atula. Ka wahala bai. Atula. A tabon. Tabon hakan ta shi problem. Daban mun ne ya. Ai. Okay. Allons au son. Allons au son. Ah, bon, tulle. Voilà, tout ça. Ok, tiens, non, Shamia. Tiens, non, Shamia. Fresh. Nous pouvons aller à 2000. Oui, I don't know what to Chanta 2000. So pa 2 weeks ba kuma ma wa kana. So kuma ma this ambra understand even when you tell my arshan ba na. Lala o bila tiri maa, o O bila ya tiri maa. a ku bɔra ka shɛɣu pahi ma di zuɣu ka che. Fresh, fresh. Daŋ suɣuli. Zaŋ kana. $2,000 bala maa. O silimiin ŋɔ yaa nyɛla o suhu ni paligi. To ŋuni m-maa ŋɔ, o a kana o kana ka a zaŋ ŋuni m-mo nyɛ ŋɔ. O kpabila bia o nyaaŋa o kana ka a zaŋ ŋuni m-mo o bi niŋdi zinchili. Naawuni. Doo n daa yɛli ma n cross the trouble tibum. Fresh, fresh. N cross the trouble tibum. A cross the trouble. Zuŋɔ 2 weeks ba n nini n nini bi pɔri ma. N gbarigi n gari kpe ka n baɣali gbarigu ka ti pili kpe ka o na n kani ka ti ka ti kpɛri. O kana ka a zaŋ ŋɔ waa mini o yi bee n-dari taba. O ko n kashi a mi. Yɛ ka wahala be zuŋɔ bakɔi muna di baaji. Fresh, fresh. Yɛ nini o pɔri. A ni saɣim. Fresh, fresh. N cross the trouble tibum. A cross the trouble. N cross the trouble. Ya ni chɛ ka. Fresh, fresh. Cross the trouble. A chiri cross the trouble tibum. Kai! Chuɣu maa ka o bɔra. Fresh, fresh. Mali bi yɛra. Mali bi yɛra. Kuli nyɛ ti di a suli maa. Kuli nyɛ ti di a suli maa. So maa bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Ka chɛri o ba tiŋa. So maa bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Ka chɛri o ba tiŋa. Ai a bi yɛra. Ka o na mi o yɛra. No, ma so bi yɛra. A mi so bi yɛra, ma biɛla ka o maa bi yɛra ka ti na mi so bi yɛra. Ma so. Okay. Roba. Kuma mi so bi yɛra ka ti ma na mi so. N kanna n kanna ko puhi nyɛma biɛlifu ŋɔ n di lahi malila sɔŋ tuumbihi ŋɔ. Hɛ Atiriba. Mata. Kpuɣi ma binyɛri kpaŋ ŋɔ n zaŋ pahi. Mata diba. Din duhi maa. Ma yɛla a yɛn kanna. Eh? Ma wula ka kpaŋ maa zaŋ pahi. Mata cha ne wo mama. Eh? Ne wo mama. Ni o ma baŋ ka bɛ daa zaŋ pahi ka a mali di chahi ni o ma. Mata wo. Eh? Mata cha ne wo. Ni o ni nyɛ Bayi call maa tuni. A a baŋ zaŋ pahi ka a shiri n baari n bala. Mata cha ne wo mama. Ne wo ma. O o o. Masa ka jiro mo. Eh? Ma boy masa boy ka jiro mo. Boy. Ba bi yɛra deero. Masa ne ma wala deero. Boy. Masa o ko o ne. Ka baŋ nyɛra ka bɛ na mali sɔŋ ka. Ah wai masa wai. Masa ni niŋ binshɛɣu ka a maa maa ku tooi ku tooi. Ba bi yɛra bɛ bi baŋ. Zaŋ zaŋ. Ka ka a zaɣa zaɣa ni kpɛna la. Alaafee. Ka bɛ zaɣa ni ba ka fɔŋ ka ʒi kpe gula ka kpuɣi mali bi yɛra ni a yiya ka fɔŋ zaŋ a yɛn yaa bee n-chɛbisi. N tɛri alaafee ka n bɔri n zali ŋɔ ya bia maa bia so a ni daa zaŋ na maa mali bi yɛri ya a pun mi o la shɛli polo bee a ni daa ku mi o dahin shɛli maa a nya bin daa bala ti mi ni o ku tooi be yili ŋɔ mali bi yɛri ya ka ninsal m-bala ni tulim bia o ni pam. Wula yi zabiri? Ti bi zabi wula ka ti yɛn zabi a pun mi ma ka m mi so zabira wula ka ti yɛn zabi yɛtɔɣa shɛli ni yɛri maa yaa ka diɛma yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ mali bi yɛra binshɛɣu m-bala di yi o naɣi pa binshɛɣu to alizini mi yɛn bala mali bi yɛra 3 times ka n nyɛ mali bi yɛra that day maa n daa bela shower ni ka yirina kaman dabiɛm shɛli din daa gbaai ma maa ka dabiɛm din daa gbaai ma ka mali bi yɛra ka o mini so ku yɛri hɔɔli ŋɔ ni yɛlkpeeni n-ti yɛn yina n nyɛla o ni zaya n-gahiri o bɔhiri ŋɔ m bi nya so ka m bɔh o yoo o mini ŋɔ yɛra ni o mini so bi yɛra ka mi yuli yihi maa ni daa yɛri shɛm maa ka baŋ ni ka a mini o m-bala zuŋɔ dabisili ŋɔ niŋ n lan bela hɔɔli ni ka lala yɛligu maa ti tibi noo the same vice maa ka di lahi yɛra n sheeni na m mini o yi bɛ n-ŋmɛla taba gariga ka o kuli kpaŋmi zɔrimi kpɛri duu ka m buhi o a mini ŋuni yɛra ni o mini so bi yɛra yɛltɔɣa gaŋ maa mi ka o kuli yɛra ka m bɔhi a yɛla ni a yuya di zuɣu ka n kooli a. Saɣim Niriba maa mi ni tiŋkpan di bala. O tooi nya binshɛɣu yili ŋɔ ka di niŋ o lahaʒibisi ka di nyɛla ti Tiŋkpaŋ ka o yina maa, o ni ti kuli nya binshɛɣu ka di ʒiya lihiri li. To amaa bia gba mi laa nimbila n-nya ka o niŋdi binshɛɣu ka oh kai. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ma waato a jɛli m mi pun yɛla ŋɔ yɛtɔɣa bee sani n-nyɛ n gba zaa yili ŋɔ. A je ma ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa boo? A jɛli tiŋkpan bia m-bala maa mini o zaa tiŋkpannim nyɛ ya because i zaa yi di pa tiŋkpannima ma tiŋkpan la yi ka a leegi maa. A a ni yɛn chaŋ ti zaŋ o na yili ŋɔ ni ti zaa ti be yili ŋɔ domi o ka o yiŋ pumpɔŋɔ ti mi pun ʒi o subahi ni nyɛ shɛm. O ni pa binshɛɣu maa. Man yirim maa. Maa bee ŋɔ. Bo binshɛɣu yi ti beni di kani di ti viɛla a mini o di mi bi lan viɛla n nuu kani ya. Nyin kpuɣimi li la. Maria! Eh, Maria! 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 Kinki. Samuhi. Aya niŋ ma daba ayi ka che was it di ku paai one month n bala. Wami bɔɔ maa che bɔɔ maa n yaɣi. Bɔɔ maa n su. Ah to. Eh almuhim. Ma maara noli. Maa ni kana maa mi zaɣisi ka n diga zaŋ kuɣa maa zaɣisi ka che maa mi kuɣa ka yaa ʒini. Kinki kinki. Almuhim. Ai ama mi ka ni ʒiya maa n ka la problem but maa mi condition maa yi ti na ku karim ina ba baŋda. Baŋda. Che maa mi a di ku tuya ni maa ti tɔɣisi yɛltɔɣa ka yɛltɔɣa kura maa ka a lee bɔri maa ni 10 million zuɣu zaŋ tahi ma maa. Ka problem din dee niŋ ka maa mi din dee tumda ti test ka di. A ni wuhiri ŋun maa buɣim zaya maa lito lito ka chaŋ ti ʒiri na maa hali zab to saa maa lito naa buɣim ti laɣim ai man yɛla ka diɛm naa ya lito buɣim sa ŋun ku su lito binshɛɣu kam zaa zaa buli ŋɔ ka din diɛm biri ka a lihiri buɣim zaya maa. Power material. Eh. Buɣim noli man yɛla ka diɛm daa maa. Wait. Kinki, a nyɛ buɣili ŋɔ. Lito buɣili maa Dagbaŋ ti tabili ŋmani pirigu. Yɛli Lito, a ni kum Dagbaŋ zaa ti tabi zani baɣi wulimpuhili ni ŋmani pirigu tiŋ din lee kɔri paai Lito. To bɛ niŋ o kɔŋli. Din ka chaŋ ʒina maa. Okay, chatting up. Wani wa ma ŋun kuli yɛ ka soya ni buɣim buɣim wulli ka di zaya maa. Oi, ma maa ni kpuɣi ka naɣ zuɣusaa Aba, ni mali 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 shɛli zuɣu yaani ni zan yaa ŋɔ zuɣu. Okay. Hey. Eh? Ai. Amma bana ni ya ni basi. Eh, wai. Bɔrɔ bɔrɔ la ʒi. A to ma ni zaŋ pa ma maa gba di nya. Straight ko. An yɛli to buɣuli. Eh? N ti a dabisili kam bɔrɔ la ʒi. O mali mi dalan kam kpa buɣuli ŋɔ. A ʒiri ko ʒiri daga. Naɣazu. Muhim. O bɔri ʒim. Mama ni buɣi ti yɛn paana yi n ti yɛn paana yi ŋɔ Naawuni zuɣu ni nyɛ alaama shɛŋa ka alaama bihi ni yaala ni zani yaŋɔ zuɣu oi. Ka chɛ ŋun bɔŋɔ maa ana maa mi maa na nyɛ alaama di sulu a yi daa boli gai maa ni o kpɛna. So wuhi m mini a daabiligim n-nyɛ maa gba ni tooi ti o ʒim. No, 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 no. Ni yɛn ti ma la price. No, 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 no. A gba yaa No, no. Ka tiri din bɔri shɛm ka a bɔri shɛm niŋ. A bi zaa lihiri ʒi shɛli din pa o zuɣu maa di kuui. Di diri a yi mi. Mini a niŋ business maa luɣi kam so ni yɛla yɛltɔɣali di tu ni a understand. A ni nya maa yi zaŋ bini na kpɛŋɔ ma a naan di nya spirit yi bi be o ni zaŋ kpa ma a naan nya. Di chɛ ka ti niŋdi long talks. M bɔri ni yɛliya, na karata zuɣu ka bɛ zaŋ kpa tab mali li maa. Buɣili ŋɔ, Naa Lolo ŋɔ, ka liɣisi jii ŋɔ, eh, Zuza jina ŋɔ. Next time. Next time. Ku try ma yin shɛli. Because even these days ba delivery kan na market ma so try ma try ma ŋɔ maa ŋuna n deeri n Uber ŋɔ maa. Try ma next time. King king. Muhim. So n kɔŋa n zali nyɛvili. Ti ŋun puli ka chi zaŋ zaŋ zali a tooni maa. Oh, n pun baŋ a mai, a bɔri daa maa. A bɔri, you know, listen. Last time man zaŋ buɣu, ni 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 kɔhi eh, man ka bi buɣu la daa. A bi bɔri laɣim naai. Man daa tum buɣu. Ka a ni wana. To ni zaŋ ya zaŋ shɛli na next time ka di tumda. N bɔri ya, to ni zaŋ maa ka di tum maa ya, ka wahi yɛri bɔrili ʒi. A yɛn ti ba na bool balance maa ya. Ka da. Hali a ku yoma ka bi paagi ka taali. So zaŋ chaŋ. N ba maa maa. Naawuni n ba maa maa. N ba maa. Amaa shɛli zuɣu na zaŋ hehe tari. Eh, Maria, a nyɛ suŋɔ ti ʒii maa nimmohi ʒii ka ti ʒii nimmohi ʒii ka ti ʒii maa Tum a ni paana bee ni zaŋ a na yili ŋɔ ni maŋmaŋ mini n suhu gbaai pam m-bɔr a pam ka yi maŋmaŋa ka a nya li. To yɛlimaŋli mi. Ala bɔ. Oh, ho. Din mi chɛ ka a bɔhira ka m bi yɛra maa nyɛla m mini a biɛhigu n zɔrila dabiɛm ni n ti yɛl a ka di zuɣu n woligi m maŋa. Ai, no, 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 wula? Yɛlimaŋli mi, man daa nyɛ kpala bɔɣu maa tindaanpaɣa. O ni daa na be o nyɛvili ni, o daa zaŋ ma ʒili n-yɛli ma kali maa ni nyɛ shɛlikam. Mali bi yɛra, Gbankpamba n-yɛli ni vaɣi moora di tɔhigira. Niŋ a kpɛla duu ŋɔ ni na ni a ti nya ashi shɛli din be ti zuli maa ni. M bi bɔri ni dahin shɛli zuli maa ti paag a ka a bi a yɛn zɔri dabiɛm di puuni. M bɔri ni bɛ ti ku yɛn zaŋla zuli maa n-gbibi la ka a deei zuli maa. Zuli maa deebu shee di mali dabiɛm pam. M mi bi bɔri ni a ti yɛn deei zuli maa ka dabiɛm mal a. M bɔri ni n daŋmi yɛl a ka a mi di zuɣu ka zuli maa deebu biɛɣu ni a ti neei ka a deei zuli maa ni suhu yini. M bi bɔri ni daɣiri ti be di puuni. Ʒi shɛli beni ka bɛ ti yɛn zaŋ ti a ka a nyu, a ni ʒini bela ʒim maa ni ka a yɛn nyu li. M mi bi bɔri ni bɛ pa ti yɛn ti a ʒim maa ka a nyu ka dabiɛm mali a. M ma Dangana! M ma Dangana! M ma! M ma! M ma! Dini n-daa su ni zo n-yina tiŋkpaŋ maa ka kana bɛ nya ni kpɛri shɛli ka daa ti yina. Ɛɛ maliya ka wula ti maŋmaŋ mi ka tindaan zuli Dini n-gbaari din kum so, di bi gbaarila ID ka kani a bia yɛn di. Ti ya maa ni taɣi a ni ŋɔ. O ni na yɛli ka a bo n-vihi binshɛɣu maa, a di kum, to chɛ ka o chaŋ. Chɛ ka o chaŋ ka bɛ ti gbaag o. Ai! Hey, Famaano. Famaano. Eh, Maria. Karala, ti ni tooi chaŋ tiŋkpaŋ maa ka a ti yi chahi maa ka ti lahi labina kpe. Eh? Din tooi niŋ. Din dee yi niŋ. Ka di nyɛla ti bɔrila taba ni yɛlimaŋli. Ui, m bɔra pam. Ka bi bɔri taba ni nyina zuɣu, ka yurilim yi yɛn tum tuma, di tooi niŋ. Hali n di bi zaɣisi. Di shɛli din ni sayi neei a di saɣi ti ma, ka tirisa chaŋ tiŋkpaŋ. Yi ni tooi chaŋ ya polo? Bee ka yɛn chaŋ shɛli polo bi chana? Ya ka a daa pun mi o? A daa pun mi ti mi? Nyini lala sobili ŋɔ maa shɛli wula ka n daa pun yɛri o yɛltɔɣa shɛli polo bee n-chaŋ maa kam ni ti paai ti? A ni chaŋ ka bɛ ti yɛla ya tindaan kparigu bee wula ka a yɛli maa? Chama. Shɛli polo dini bi chana. Ai. Nyama. Ei, ku chana shɛli polo a ku. Ai baŋda a yisi. Maa bi chani shɛm. A baŋda a yisi. Ni o suhu na yino n doli o chaŋ ya polo ya polo ka tari fom ya ka a chani shɛli polo ka ʒiri o chana. A ni ku yɛn chaŋ n chama a chana. O ni yɛli shɛm maa zuɣu ka daa nyin bɔri ni a chaŋ ti chibi o. A bɔri ni a chaŋ ti chibi o. N chaŋ ti chibi o. Chama a daa fulo n daŋa. Ɛɛ mali bi yaa. Ka daɣila a dihi tabili ni di chaŋ ka bɛ chahi maa yihi ti lan labi maa, a dihi tabili. Yin dii baŋ ni ti chaŋ ti ta yɛtɔɣ shɛli ka a ku puhi dɔɣiri kpamba maa ka ti lan labina ŋuna ni ahi jɛngariya ni yaa yi chaŋ di saɣiya ti naan ti lan labina ti lan labina. A yɛn baŋ ni yurilim ni tum tuma bee di ku tum tuma shɛli a ni kpi m-paai Naawuni, a ni baŋ a ni yɛli Naawuni shɛm. Zaŋ a ʒiri chaŋ ka Cham yima, a ni ku gahi saha ka a jɔŋ bɛ n-deei yili ŋɔ n-ku biɛni maa, a ti ni ka a bo yila. Ah! Din ŋuna, n sa mali shili Naawuni be suŋ ka m mina ka ti chaŋ polo pam maa. A wumiya? Eh? Chɛ ka n suhu ʒiya. N sa n-yɔli a ka ti chaŋ. Gbaalo ninkura gbaalo bibihi gbaalo. Gbaalo. Ninkura gbaalo. Gbaalo. Ninkura gbaalo. Gbaalo. Yaa n be Dagbaŋ ŋɔ maa yaa bɛ bi mi a bukaata. Shee so n-ti dɔni yuŋ ka kɔŋ dihibu ka kana ti paagi a to dindali ka bɛ yɛn baŋ ni a nyɛla bukaata lana ni nyini n-nyɛ Dagbaŋ zaa gbaalo. To amaa mara be di ni. Mara kam n-deeya. To din beni. N-deei niŋ ti ma di. Di ku niŋ ma din beni kalinim maa ban deei ti tum kali ka zaŋ zuli maa gbaai ba. Tuuli alawo maa a yɛn kamina ti kpe n sani. A gbaaya ka gahi alawo bahi alahi din pahiri ata maa ka a lan kana ti kpe n sani. Alawo buyi ka a yɛn kpe n sani. Gbaalo, ka ka yi dii bo paɣa ti a, di yɛn kana ti gbɛri ka kuni o ka n dii bo paɣa ti a, maa mi ni m mali bipuɣinsi. Ka di zaŋla zuli maa tiba bee? Ma zuli ŋɔ hachi ka a yɛn yo ŋɔ. Din nyɛ shɛm a shili n-nyɛ li. Dama maa niŋ a bi gbaai ti naan paɣa maa a ku lan be doo yili. Hali a be doo yili gba a ku lan tooi kpe doo ni. Shili samban ni kulim kulim bia ŋɔ maa ka di parihira. Di zuɣu kulima din beni m-bala yaa. Naawuni gafara. To to dɔri ŋɔ a puhi yiŋ yaa. Dagbaŋ paɣa ŋɔ maa bi boli ti tima ni mali yuli. Yi di lee tɛha ni ti bi bunimi bee? N ku kana ka bi nya paɣaba dundɔŋ ŋɔ maa, yi bi mi ni ti kpɛra. Hali larigim gba. O gariya. Ma yɔŋɔ gba viɛla. Ai, yi mi ku be ka kuli maa be shɛm. Nyɛma a nɛma. Maa gba bɛɛ fine. A ba a yɛn chaŋ a ku zaŋ a nɛma maa ti ma. Amaa tuzoro maa ka o maa bɔŋɔ. Wula? Nyam, a ma tamya ka lem bipuɣimli maa ni doli kuna shɛm yurili n-ku saɣiya ka o doli kuna ni bɛ ti niŋ bini maa ka o labi. Nyam bi mi gba. A yi di mi chɛndi ŋɔ zuɣu man ni kum kumdi shɛli hali ti kana. A naan ku diri fiila shɛli a ni diri maa. A mari zaa ma yurili m-bala, yurili n-ka mari ku di ku niŋ. Laa ŋuna ka chɛ m birɔ ni niŋ binshɛɣu maa do yino yino ni tooi niŋ laa bini maa. Di pa yurilim zuɣu. Yuli mɔɣu ŋɔ ni ka yuli kaman o naan kuli ni yuli tiigi o ni gbɛri du shɛli ni kɔŋko gba ka di chaɣ ti kuli, amaa o zaɣisimi. So man gba suhirila Naawuni ni yɛtɔɣa ŋɔ maa di ku naagi ka ti labi yiŋ polo. N kuli n di bɔri ni n zaŋ a chaŋ ka ti puhim ma. Laabu, n wumya ka che di bi tu ni a mali zokora. Ka o bi mi m ma. Ti chami. N bɛ mali bi yɛra ŋun bɔri o tiŋ puuni maa o ti su paɣa. Mali bi yɛri kumina o kulimina oi bondali ka so be nyam pam ka timo kom be timo kom ni ni bondali ko yɛn labi bee o na bi yɛli bi kam na ni bini maa ma kpɛm oi din o i niŋ dabo nia Ki ku piri ni zuɣu n-ku yi deei Tamale n-kana? O Naawuni sabilaara, o mali bi yɛra m-bo. To ŋ-ŋɔ ka ti bɔri bia. A nya bɛ o ni ta ka ti n sani yaa ka a yihi li n-ti a laamba. Ni ŋuni yaa? N niŋla di nyuli di mini kpuɣu. Kpɛm ti kpuɣi na ka yi di. M ma ti ku lan di gba, ti pun dimi. M ma ni yɛri ka a fu maa, ti pun bi dimi. Ti pun dila m ma kpɛm yiŋ maa ni. Ola, samdi zaɣisiri bindirigu la. N kpɛna bi zɔhila kum ka a zaɣisi bindirigu ka a lan zaɣisira. Di ŋmanila a zilisiri ti mi. Aba m ma, aai, dala. Ola. I ku chani maa na ʒini ya o kara ni tum tuma maa zuɣu yɛn yimi to chamiya n kanna n kanna yiŋ ya yi chaŋ yin puhi o tima ya to puhiya yiŋ Ŋun viɛli chandibu ka a chɛ ka ti chaŋ shɛm ku yulimi kpe ŋɔ di dunsi yulimi kpe ŋɔ dunsi haba. Kamani ti ni kuli kana ŋɔ maa ti ku kuli di naai maa. Ɛɛ ti ni kuli di naai maa maa n nyɛ ni tooi yɛli lala dama tɛha shɛli bi mala yurilim tɛha m-bala a ni tooi yɛli lala. Ka nira ŋun ni tooi ku pihi ninsal mala ka bi mi o biɛhigu shee. Ehe. Ka daa ku puhi a pa baŋ o biɛhigu shee. Ma tin kana maa ti bi baŋ. Tin kana maa ti bi baŋ. Ka di naaya bo ka ti lan be kpe niŋdi maa baŋ maa di ti labimi ya. Ti labimi wula. Naa yi kuli nam puuni ka tooi niŋ ka dali ka ti kuli. Dama. Hali dali gba. Chɛba ni biɛɣuni ka bɛ sa yɛn yihi chɛhi maa. Ni biɛɣuni ka bɛ sa yɛn yihi chɛhi maa. Ahi yi ŋun yaa m mali suhu shɛli di niŋ lala. Hali ni dali ka ti kuli yɛn gbe kpe zuŋɔ yuŋ ŋɔ biɛɣuni dali ooi. Di mi yi ku niŋ lala yaa sokam ni o paɣa nyɛbu din doli shɛm so shɛli di mi ku niŋ lala yaa di yi ku niŋ lala yaa ka ti kuli ka di ti naai alaha n bela kpe alaha n kana kpe ŋɔ. Wɔbigu ka o zaŋ dam ni mɔɣuni. N kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na. Ma dii dɔɣi n yɔri. Ye ba yuya kpabu dolila wɔbigu ka o zaŋ dam ni mɔɣuni. N kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na. Ma dii dɔɣi n yɔri. Ye ba yuya kpabu dolila wɔbigu ka o zaŋ dam ni mɔɣuni. N kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na. Ma dii dɔɣi n yɔri. Ye ba yuya kpabu dolila wɔbigu ka o zaŋ dam ni mɔɣuni. N kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na. Ma dii dɔɣi n yɔri. Ye ba yuya kpabu dolila wɔbigu wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na, ma dii dɔɣi n yɔri. Ye paɣa yuya kpahigu dolila wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na, ma dii dɔɣi n yɔri. Ye paɣa yuya kpahigu dolila wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na, ma dii dɔɣi n yɔri. Ye paɣa yuya kpahigu dolila wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na, ma dii dɔɣi n yɔri. Ye paɣa yuya kpahigu dolila wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na, ma dii dɔɣi n yɔri. Ye paɣa yuya kpahigu dolila wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Binshɛɣu din nam kamli, din nam kanto. Din nam sapilo yaŋ buka zuɣu ma din nam man mɔri yoli. Din nam sampiŋ taa yibu zuɣu ma din nam man mɔri yoli ŋɔ. Ŋun ka yɛlimaŋli kum ni buɣili, n-dam ni o daŋ buɣili puni. Ye paɣa yuya kpahigu dolila wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na, ma dii dɔɣi n yɔri. Mali bi yɛra a baa yuusim maa. Ʒini maa. Din nam sampiŋ taa yibu zuɣu ba din nam man mɔri yoli ŋɔ. Ŋun ka yɛlimaŋli kum ni buɣili n-dam ni o daŋ buɣili puni. Ye paɣa yuya kpahigu dolila wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni. Yaayiye, ayiye, ayaayiye, iye, n kala dɔɣi n naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣi n naba na, ma dii dɔɣi n yɔri. Ye paɣa yuya kpahigu dolila wɔbigu ka o zaŋ damdi mɔɣuni na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣi n naba na. Na ŋubira dɔbiye n kala dɔɣim naba na ma di dɔɣim yɔri. Ye ba yuya gba wo dɔlla wabu ka o zaŋ dam ni mɔɣuni. Yaayiye yiye ayiye ayaayiye yiye n kala dɔɣim naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣim naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣim naba na ma di dɔɣim yɔri. Ye ba yuya gba wo dɔlla wabu ka o zaŋ dam ni mɔɣuni. Yaayiye yiye ayiye ayaayiye yiye n kala dɔɣim naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣim naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣim naba na ma di dɔɣim yɔri. Kum ni buɣili n dam ni o daŋ buɣili puuni. Ye ba yuya gba wo dɔlla wabu ka o zaŋ dam ni mɔɣuni. Yaayiye yiye ayiye ayaayiye yiye n kala dɔɣim naba na. Nanfili niŋla wuɣisi gom doobiya n kala dɔɣim naba na. Na ŋubira doobiya n kala dɔɣim naba na ma di dɔɣim yɔri. Samiya sa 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 ye ya sa ye sa ye sa ye. Balo, gafara balo. Eh, wai. Oi. Ashe la kwa. Eh, je. Papa mi ya ni yeto akare senye pu. Be gafara kanji. Eh, akwai shi mashin ma. Balo. Gwam kani. Ti tuma ma nda tuma. Asiba sungo kan ku shiya ka de. N bia maa mini o yikpɛri maa ti kpɛna. Ka di zami ni kalinima maa ti boli o ni o kuna ka bɛ ti zaŋ zuli maa ti o. Miri ya. Eh, miri ya. Ka di nyɛ Eh, din chaŋ yɛn ni miri ya maa ya. Ni daa ku tam bia maa ka a ŋmaligi a daa na bi chaŋ shɛli ka bia maa labi. Ka n yiɣisi kpe duu nti tari ʒe n tari ʒe n tari ʒe ka n tari ʒɛla. Bukaata n ka n sani ka n daa bi tum dindali. Ka yɛligu ti yɛli ma zuɣusaa ni a nyɛ bipuɣiŋ maa ni tiŋgbana ni kali ni bɔɣa ni kpiimba zaa ʒila o nyaaŋa. Wahala ŋɔ mi ku tooi bahi. Di ku bahi yoli. Mari zuɣu ka n gula hali ti gbihiri maa. Ka yaa n zabiri zabili. Tɛha biɛri n zabiri zabili. Nyini gala yaa ka mi garo tiɛhi biɛri yi kpɛ tabi ni ŋun maŋmaŋa ŋun baŋ. To di zuɣu din beni yaa shee ti zaŋ yɛm bin biɛri shee ti zaŋ yɛm bin biɛri n tooi maa yɛlima ni mali bi yɛra o mini o yidan kamana ka taali yɛm bin biɛri ka ti yɛn niŋ n deei zuli maa man fun ya yi tɛhi biɛri n sabili sabili tim ma tibili. Gbaalo gbaalo gbaalo. Mali bi yɛra mali bi yɛra Nimaŋ mi ni biɛhigu puuni n je ʒiri bɛ o. Asiba shɛŋa ka m ba ninkuri so boli ma nti yɛli ma ni yi yihi chahi maa ni a bɛ yɛn zaŋ zaŋ kpɛhi doo ni ka na niŋ ma lahaʒibisi ka ti yɛli ni bɛ yɛn zaŋ n kpɛhi ka a ti kpe buɣili ni. Yi biɛɣu a mi ka kpa puli. A nya mi a mi nya ma hal ka Naawuni su ka n yɛri a maa. Man mi mini a yurilim maa di ku tooi bahi yoli. A nya man, man biɛhigu puuni, man je shiri ni be luɣ shɛli. A daa yɛli ma di zaa. Di maa zaa a daa yɛli ma. Bɛ ni bɔri shɛm maa, di bee niŋ suŋɔ, di bee niŋ biɛɣu ni, lala ka m bɔri ni a baŋ maa. Hal ka Naawuni bi bɔri ni bɛ tamla m mini a yurilim la. Lala bini maa di mi bee niŋ. Di bee niŋ suŋɔ, di bee niŋ biɛɣu ni. M bɔri ni n chɛ ka a baŋ lala. Man, n ku saɣi li. Mali bi yɛra. Ka m be ma shaashaba. O ʒila kali duu maa ka o guui kpɛna. O guuna ni yaa. Zaŋ kpɛŋ o taataa ni bɛ yɛl o la yɛtɔɣ shɛli o taataa ka lan ŋmaligi. O ni ŋmaligi yim bila n-nyɛ o. Ni yɛtɔɣ shɛli. Din tooi shiri niŋ mali bi yɛra dabiɛm di sagbaai ma pam ni nambɔɣu ni wari. Koi! Koi! Alaafee ma. Ka wula daŋ yibu m-bala. Oi ma. Di suhupiɛlli maa yaɣiya. Bo suhupiɛlli? Ma a ni sa yɛli ma maa. N yɛla laa suhu ni paligi pam. N sa ku chaŋ ti yɛli n sa ku chaŋ ti yɛli m biɛli a ni yɛli ma shɛm ka yɛli ni o paɣa maa yi kpe buɣili maa ni ni o bi lee yina. M biɛli suhu sa saɣimya pam. A mi m biɛli ni niŋ shɛm. A ni ka gu piɛlli zuɣu a naan ti ma n sa ku yɛli m biɛli biɛɣu ŋɔ ni maa bi gbihi paai m biɛli. M biɛli pun kpuɣi buɣili maa o chaŋ tamali. O niŋ bɔ? O kpuɣili chaŋ. Oi zuŋɔ man suhupiɛlli maa yaɣi dama ni kuli yiŋa. N kpuɣi buɣili maa n chaŋ tamali. Ma ti zaa suhu m paligi maa. I kuma, i kuma. M ma wula? Sirigu. Ai. Ai. Yeah, it's another banger. Jeez, shishi, they call me shishi. Mommy, we dey run the city. Tamale pass out a sugar daddy. It be me they make them happy. Katim kanung by be win and stay. My team we dey win every day. Dinye lari we get plenty. So hide your coins, monkey. Now we dey make properties. We dey buy properties. Bukalari kafura talkatives. Yes, they be talkatives. Yimotolari katimali tiri banku. We make your girls the dance and cool. The money too big like teku. Arrête be yili shalima Azo a chaŋ ʒiɛm ba wula. Ko kan bɔra k'a ta ye. Maa mi mini yɛri maa ni na niŋdi some movement shɛŋa gba so din chɛ ka n delay maa. Adams. Bashasha. Arabi kana yili ŋɔ n ti nyɛ pupuɣimi so ka mini o ʒiya. Bɛ bi yɛra. N poli naawutu naawutu yɛra. Bia maa buɣi bia n bala. N poli naa bia maa mini so gbaai o pam. Bashasha n bi ŋmari a noli. A yɛn dira kili la n daa nyɛla binshɛɣu duchee ni ka sisi bia maa. Ai man kpɛya pam ai. Oo ka Arabi yɛli. Man kpɛya pam. Ai n ŋɔ yaa ni din kana pali din labira. A yi teeri a ni teei. Ɛɛm Bashasha. Man niŋ system a kusa mini life life change. What a life now. Yeah. Na ka born. Business. Yes. Zila shaka. Funi kan chumanga funi yina samati. Yes. Kan born ya man zonya. Andi pala yina kusa asama pa. Man badila pa. A nyɛ yɔŋɔ buɣi bihi maa tiŋkpansi maa buɣa buɣa maa to di niŋ kaman ba ti chani bɔhiri straight n chaŋ so di laɣim maa Buɣi ka bɔhiri tira a forget it a ma shɛm ka n kuhi buɣili ti a gba zuɣu chaŋ deei liɣiri watch Bashasha di zuɣu bɛ n ku saɣisi ni lala shima yɛli so naɣ yini a yi yɛli ka a niŋ bɔhi kpɛri laa business maa. Ni ku tooi tumdi a tuma. Ui! N yaa yaɣili to. Bashasha ui! N yaa yaɣili niŋ. Ui! Di bim gbama pam. A yaa bi yaɣa niŋ a yaa bi yaɣa niŋ a bi mi la zaɣ shɛli din be di puuni din tahi amaa ti di fiila di tahi try ka kana be Bashasha Bashasha di zuɣu Bashasha Di chɛla ŋun maa ah o zaŋ ma ka ti chaŋ bi yɛ ti baŋ maa ka bi ti ʒɛ n gom jɛmbe ashee di ʒimi ŋun maa n kpi ka bi yɛn zaŋ o zaŋ n ti buɣuli maa ni ka bi tom yɛn zaŋ o zaŋ kpɛhi buɣuli maa ni ka o je buɣuli maa ni neei biɛɣu ka kpuɣi puli a mi yɛn ŋuli ashibiti So wula ka yɛn niŋ? Ai, a mi niŋ shɛm ka n ʒiya ti teei a daa zaŋ business shɛli yɛn dɔɣi na zaŋ chaŋ zaa o ti lu sima sima maa ka n chaŋ ti su. Thank you very much. Ŋɔ ka bɔri maa. Bashasha, yi kpɛrila n shiri yaa. M bo na because bia maa because of bia maa n suhu gbaagi o pam n ku saɣi. A nyɛla a ba dahalali. Pumpɔŋɔ ka a pa nyɛ n yikpɛrilana. Eh, wumma. To nira a yaala a biza yɛtɔɣa ka a na bɔhi ma pam. Ba pumpɔŋɔ a chɛmi ka n di nyam. A kpala nimaani ŋuna. Basa, nyama, don't waste time, ti chaŋ maa. Ma ma mi ni bia maa n bɔr o pam. Ai, wumma. Nyin dee kpaŋla nimaani ŋɔ, to chɛ binshɛɣu kam niŋ ma yɔɣu ma ka bɔri ni o ni kpɛhila nuuni. Ai kai, ti je pɔɔtim ma. A chɛ ma, a ti je pɔɔtim ma. Maa kpaŋla yila nimaani ŋuna. Ai, o zaŋ o sɔɣi mɔri ni. No time to waste, let's go. Ti chɛ ma, no time to waste, let's go. Okay. O zaŋ ma. Tom ka o zaya ka yi maa. Tom ka o zaya ka o zaŋ o zaŋ zaŋ chaŋ ka ŋmaagi o. Ʒi pala nabi wuli maa gba. Eh, ok, King, so wula ka ti niŋ? Bari tum ti chaŋ ka ti nya o bee? Samuel, a yɛ bɔŋɔ maa. Eh, di to buɣili maa naa niŋ ma shɛm maa suhuri a pali. Shɛli zaŋ di bɛ zaŋ diri ŋɔ maa ka ti zaŋ ka niŋ a mini. Eh? Biɛɣu tam kam lito lito. Eh, eh, ka lito lito. Maa mini pun niŋ ma li. N mini dan lito buɣili ka di kpɛŋɔ ka a karim mini li labisi. Din ka n yaa jini n-ti n daŋ m-bɔŋɔ na. Eh, ka ti lee nyɛla the same thing ka a lee niŋ. Naɣifu ka yɛli yɛma. A nyɛ ŋun bɔŋɔ. Man ni ku deei buɣili ŋɔ lee maa, no, le ti chama. Thank you very much. Anyo, din bɔŋɔ ni m baŋ saha a yɛn puuni ŋɔ, bɛ zaŋ paɣa kpɛhi puuni n-deei kpɛhi paɣa maa kpɛhi puuni. O ku tooi kpɛbi a yini o. Yawa. N tɛha n ku zaya buɣili maa zala n kpi. Man mini o zaa nyɛla yim. Di bi yiɣisira. KK. Alizama mi ŋɔ o yaɣi baa yili kpɛbu. O mi yaɣi taɣisi kpɛbu. KK. Di chɛ ka ti niŋ yɛtɔɣa waɣila. Ok, ka yi zaya ka o ka yi zaŋ o zali. Yɛri ŋɔ. Kula ayi. O na bela mɔri ni. Mɔri ni ka o na be. Di zuɣu a bɔri di ni niya chaŋ dɔri o ninni ka a yiɣisi ka ti chaŋ ti nya nya. Chaŋ bɛ. King King. Ka gana ai. Ado ma criminal kurlin bala. Ma yi karlan bala. Kai meet mai karlan wula ka alihiro. A'a, yawa ti ya sham. Ni zo man na zo. I was saying, the birds with the same feathers flock together. Hal ka naawuni yi na zaŋ o na n yɛ yɛn scam mam maa a mi ku saɣi ka a ni ti nyɛ Ni saɣi niŋ a la. Woi idi loto. A ku saɣi niŋ a la. Idi loto. Ai. Ŋɔ ŋuna America loto ka Ghana loto. Naawuni ŋuni n-ku bɔra. Di saha ni o bɔro m-bala o. Ai to nyam. Ok, chaɣ n kana. King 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 King. Idi loto idi loto. Ai. Hey. Mashasha. Amma da yɛla. Ai. Ado ba buɣu noli zaya maa King King Bigger King Bigger. Masa try ya. An ʒiya maa bidib tulli nya. To ŋuni maa ka o bɔra. N ŋɔ yaa, man yɛla, a yi mani, eh, n ku saɣi zaŋ bin biɛɣu zaŋ ti a. Ok. Ka daa di saha o yɛn doola laɣikara. Ai, Faaz. Eh, ti yɛn niŋ shɛm yaa, dama ti wumsiya taa. Kom yooi ka ti shɛm. Eh? Kom yooi ka ti shɛm. Ti zaŋ o niŋ loori ni ti guli. Man yaa ti daa business di je dabiɛm o, di bi, a nyini, bɛ ka a zuɣu dabiɛm. Yeah, it's another banger. Jeez, shishi, they call me shishi. Ka wula bo na bi kani di tuya ni ti ʒiya ŋɔ maa zaa ka ti kuli kpakpakpa movement a ba maa bo amaa ti yi kana ti ʒiya la hali maa ti tinsi bi mi ni bɛ bɔri play ni. Settlement maa ka puuni Imam maa yɛn chɛ Imam maa binshɛɣu ka shɛm di Imam maa yɛn chɛ ka maa bi mi yɛn to ka so n ku maa maa di bɛ bula di bɛ ko ka maa bɛ biɛni dundɔŋ dundɔŋ a di maa mi na tuma ba ka maa mi ka zuŋ ka mi Ti dili biɛla ti dili yim biɛla ŋun ma maŋ ŋun dee paana ka so yɛn je ni yɛltɔɣa din biɛla dee. Yeah, come with the hustle. General, you be my boss. My manager, I dey trust you. Larry, what the public, if I see the muscle. Anderson, ninja, la ngonya la banga. Another man, the girl and papa. Corolla, Kambora, Haji Banda. Yeah, like you complain, my koda. Asola, YG, governor, my people. Bedman, big man, gunu pato. Crime chef, one cure pain, you be kato. Side T, who this here, Lucio. Everybody say win and stay. Yeah, come with a spoil everywhere. Eh, team win and stay. We get money, we no see big gate. Eh, team win and stay. Yeah, come with a spoil everywhere. Adams! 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 Shasha, shasha. Adams! Shasha. Aboy mata bila na Kama ya yan yan dun la bɔli ŋɔ ka ti bɔ ya ʒi ka ku nyɛ tan n kana ni oi n bi viɛla di nyɛ de buɣum waa ti ŋmaya Abun baka suli yama na nya kan lara. No. Agbaza business o dir chaŋ viɛnyɛla maa agbaza an di shee ti yɛn amaa ana pilibili kama ana bari kama ina ko shɛm a bi yɛn fix shasha to so za ma o so za bindirigu bi to ma bɛ bi tiya n so ni o saɣam bɔl maa n zuma di kɛto eh ah o di yɛto fo na o so buɣuli maa n daa duo wahala pam biga ka ti yɛn ni bi register mi suma so tiŋgbani ni bi register bi reject o mi la ko bi reject o mi la kan yɛli o fo na o so buɣuli maa n daa wuri shihira pam n daa yɛn kpuɣi naɣara nyɛ n daa di wahala shɛli marzu kan zaŋ zuŋɔ naɣara nyɛ di malibu ni naɣara nyɛ buɣuli maa bin daa maani ko wuhiri ashi shɛŋa Ai, to buɣa garo ya naɣa zuɣu ka bi reject bi zaa. Simi sun darilo sa. Kana di saha o niriba n bɔŋɔ. Dan ma zuɣu ba sa ma o sa ma ti million tum na. O sa di la ma o ninni. Do so kama di zuɣu ti kama la a ti bi believe zuɣu. Ai o ya nyama ma shasha ti tum ŋɔ ai. Nyama. Laɣiri ka sam lan biɛri. Eh, ayi maa ma shasha o. Ma shasha. Ba nyɛ bin na reject yɛn buɣu shɛli maa. To ma na yɛlɛ yɛn ku chɛ kuɣu ka ka ku mali ba. O ma ni ʒiya ŋɔ n buɣa 57 ka ka bi reject. Eh? Ka bi reject. Ka bi reject. O buɣu reject bi pala du. Ŋun bɔ ŋun niŋ sama pam buɣu a ti daa bisa di mali laɣiri di mali yɔri ka mali sama. Hey buɣuso daa luna sankansi polo ŋɔ ka n chaŋ ti zuo na bi reject. Okay, Adams. Mashasha. My mama mi business n bala ka nyɛ bee ka lu. To so n bin bɛla tuma ni ka a kɔɔri ma maa. Zaɣ la ti tum tuma. Ui! Amaa buɣili maa yɛli ni kamani o di chɛ tiŋ maa, di niŋ ma lahiʒifu pam. N nya shɛli kam. Shasha. A bin ka ku yɛli a kana ka n ti baŋsim. Nabi. But try maybe next time din click ba ŋɔ maa ŋuna n ti a ti lum maa. Amaa ya ku. A mi diili buɣa hali ti paai 57. Ka buɣuri je tira ti nyɛ 57. Alaska fiyo. No, nyama. No, ya. No, no buɣili maa. No, ko na ko to yo no no awla. Never register me. Maya, never register me. Never register me. Ba ni nya bi register mo na. Ngun ni ma. Ya biyar ma ya ya. Bi ko du'a ka ni bin ni ka ta bol ba da ba. Azaba ni ka ku biya ba. Acha ba. Ai ya ho pu na. A no yi ku le ne. Ana bukata malam ba. Amma. Ba ta ji ho ka a a gba chen ka bo inspire be ka bo waisra. Masa sashe kamar za san fona yaryan ko na ramu dira. Awa. Eh, awa. Yeah, it's another banger. Jeez, shishi, they call me Shishi. Mommy, we dey run the city. Tamale pass out a sugar daddy. It be me they make them happy. Katim kanung by be win and stay. My team we dey win every day. Dinye Larry we get plenty. So hide your quest, monkey. Now we dey make properties. We dey buy properties. Bukalari kafura talkatives. Yes, they be talkatives. You moto lari katimali tiri banku. We make your girls the dance and cool. The money to be like a fool. What king? Wuma. King king. Yungo yin kana. King. King king. Ya yungo yin kana. To mo wa ka te bora. Ya za sha. Ya ho ko ti ko do ne. Eh Ahmed Adam ye. Na yin ma kan ma. Ye na yin ma kan ma. Jem to long no. Na ma ka furu ma. Den ne ne ga ko no ma man den an ko zang man den ma ma. Ba ana la man ma. Aye man ti ro ba na ba. Cham ka kala kaman ti. Shi shi shi. Asa. Na. Kama en tere, en ta pube. Lasa, tan soro, ne kana en te sama ti amre. Oi, oi, oi. That's okay. Eh. The team man. Ah. Anya ba ti ya Chelsea Chelsea. Ka ya liga blue ka ti na pa the team. Abo Chelsea Chelsea ka hankalin ka ka ti na. Wula. Ama ya. A logo man da to to ko bel gangan mu shamu. An to san alberti. Agwa yule. Ngo yan kana en ta pube. Ye sama. Mba ya. Ka te ya ya e ka football e se nyete. Bia nyom ka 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 te me shi ka pro. A logo to to ko gangan mu shamu. An to san alberti. Aba. A logo ko to ko gangan mu ma. An to san alberti. Ku ya te ka ti shasha. Ni woni to puru sha. An to dote. Ani na de be puru pa din din ni to pam. Na onzu. An na zan ni sha gam gam. Eh. Masa. De mo ma nyoma a za ko worim ya na ko to dolte. Ya no so yebshe abo chem ni afa barkan chango. Yimo ya na won borti mo chem. Nol ma ne. Na fa kan bi shi bounce na chona cha bounce ba ni ta fa ka bule. Ma ga chango. Mpa ta ka team. Ka enjoy ne ya. An da le ma an to dote. Oi. Ye ko ye ko join. Ko so le le. Zor fe de zo zo ja di la team. To na on to na. An la su. Don ban san o chang Korea. Ne ne du ya pami. Ko da zo jam wala jam o jam tlen chen mai. Ne plan zo ja di la team. Ala so pio. Ka ti am mai. Mai. Na yala. Nyama don ko na yin bole. Ka ku. Na ya yo bi mo bo de na cha. Ala so pio. Alaska Bio, Blue Vapor. Allah, Allah, oh boy, oh boy, oh boy. Me I like you complain my coda. Asola YG, governor my people. Hello, yeah, hello. Yeah, King. Hello. Paman office, yeah. Hello. Hello, King. Dimsuro bi ana jana asfas nse bora office ya. Nse bora office pansulu. Kiasi jati yetawa. Okay, Dimsulu. C'est toi. Okay. Ko kan sa kola yu ma cha tin taba aspas. Kan ba baga la ba. Mohi man mi bazam mi amang mi nasa call ba tam shama mi data man o Okay, da sam okay. fine ka to. Okay. Ni sa kola la ban sha zo bon on kul so mana. Balado. Ai, Ko nya balado. ma da pu ya pu ya tu da. Zo zo ka ka zo zo so ka zo pu ma bi o. Ma da pu ya ya pu on guna e powers. Ka pu on kam zo ba. Ka den san. On ku ban boro mun ku zo mana titin ya. Ma da ya muhi. Ai. Awo ka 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 zo ka ka a a a a a a a today ai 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 ya ne pi ka ta pu la ta pu ma de. Oi. Du zo la ka ma ben pu hami. Donc ko bien mbala ma kan zan ta de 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 on kul so mana titin. Ka wala amle ka non tuma bi. Donc ko bien mbala ma. Ka na nyewu. Din ya shaka ke tin mi. Eh eh zama. Amin wadan zo na. An ko zo mana. Akonko. Wa adaha. Adaha duma kula ko abun kulma. Wai kula ko abun kulma. Wa a ku ku kula. A ba abun kulma wula. Nyama kin di cha tin tabu. Ai yati ka yati ma. A ba man tun fu wula yati Cha mina ma. A ba abun kulmi ye wula. Iko wa mutuma kan in lapsuna ta ta zan ma ma kal ar kaman bora. In bu halar ya to. Kama ne karan bu halar. Kama ko habata ka Allah subhanahu To cha abin yammina. Ai kar ya wula. A ba abun kula ko. Ko sa ko understand. Ai mu wula. Ai mu Muhim. No. Muhim ba ta tan pun san ka lap su la. Ka bo la ya ba. You suspect. This ball Aziz. Aziz. Nyama. Mbe nchaga be dunga ha wande ba. Mzinsa. Straight. Tu bola, bola kan sa ja la. O ko bo la ri ya. Nyungu nyung pla. Nyungu ni ma. Mbe nchaga za dunga. N ko n paɣami straight ti boola. Aw bɛ Oi. Kasa. Muhim, muhim. Yɛlli be bini ŋɔ ni. Ni o nyini dagu di ma filaan buɣili. Ni o kpala filaan nim shɛba ban daa beni ŋɔ bi buɣili yɛn bali maa. O nyini maa wuɣi pam. Kai. Shɛshɛ ma ka n ti yɛlli a yuli ti paagu amaa a yuli ti paagi a bini o man diili wa buɣa n diili gbuɣim buɣa nyɛ ninsali buɣili ka a ti pɔti din ku tooi diila. Maa ni bɛ maa ni ka a tim maa bɛ ka lahi nyɛ gba kula n dabu a shashi yɛn ni baŋ yɛn nyɛ hali India buɣa man chaŋ man diilimi ka ti diili nyin buɣili ka pɔti ti ma shashi yɛn yina yin baŋ yɛn wa jimi wa ho a jimi o ni nyaasa kuraa wallahi masasha baba ba na wa yɛ o ba yɛ ka bi ti ya ma o ka n bɛ pa o ti bia ma o sia ni nyaasa kuraa. Ninsal ni ku ʒiɛl o so yindi ka a ti ninsal chaŋ ti zaŋ o yɛli paɣa ni o ti gabo ka chɛ ma shashi di yɛn gabi ma m-ma. Oi! Buɣa nyin bɔri kpala hal ti chaŋ ti ʒiri a kpala buɣa hal ti mali yɛli miiri ma. Hi! Oi! Bɛ yolimi timsa. M bo naɣizuɣu timsa. Oi! Bali o shee maa zaŋ lab o naba maa polo ti a timsi gooti maa zaa beni maa polo. Di kuli part 1 tɔŋ. N wɔbiri ka n shi nina zaaha ka di dam. deeri so. Pama saatima bee miri ka saatima. M ba bia kundun gbaai buɣili nyama dakoli nyɛ bia o ba nyɛla Naawuni paɣa ni nyɛ kpɛm gba o gba zaa ba nyɛla Naawuni ŋun mali ŋun dima ŋun ka ŋun ʒiya o gba zaa ba nyɛ Naawuni an doo daa chaɣisiya ka yɛn ni kavuni ŋun mini o kpee ku yi tɔbu ni.